Ача пахчи е ҫул ҫукки, лифтсене юсаманни, халӑха турттаракан транспорт кирлӗ вырӑна ҫитменни тата вун-вун канӑҫсӑрлантаракан ӳпкев итлерӗ паян Шупашкар хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков. Хӗрсе ҫитнӗ ыйтусемпе татӑклӑ хуравсене эпир те тӑнларӑмӑр. Шухӑш вӗҫленменнине пӗлтерме предложени вӗҫӗнче нумай пӑнчӑ лартаҫҫӗ. Ҫамрӑклӑх бульварӗнче пурӑнакансем 2009-мӗш ҫултанпах хускатнӑ ыйтӑва паянччен те пӗр пӑнчӑпа пӳклеймен. Ача-пӑчана вылямалли лаптӑка катса илнӗ ҫӗр ҫинче медицина центрӗ ҫӗкленипе пӑшӑрханакансем ҫӗр хуҫин мӑнтӑр кӑмӑлне урӑх вырӑн панипе тивӗҫтерме ыйтаҫҫӗ. Исиков урамӗнчи 19-мӗш ҫурт ҫумӗнчи ачасен лаптӑкне карталаса илнӗ. Кам, мӗншӗн, хальлӗхе хурав ҫук. Шупашкар универмаг ҫумӗнчи лаптӑк та ҫырлахтармасть ҫынсене. Педагогсен ячӗпе хисепленме тивӗҫ пулнӑ аллей ыттисенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Ачасем тавралах калаҫу хускатрӗҫ Шупашкарӑн 14-мӗш микрорайонӗнче тӗпленнисем. Ача пахчи ҫуккипе кӑмӑлсӑррисене ку ҫул ӗлкӗреймесен ҫитес авӑн юпа уйӑхӗсенче пулатех, шантарчӗ тӗп хула ертӳҫи. Ӗмӗрсем иртсен те кивелмен тепӗр ыйту – ҫулсем. Хӗвелтухӑҫ урамӗнчи ҫынсене ҫул-йӗр ҫинче ҫумӑр шывне пухакан тытӑмсем ҫукки тарӑхтарать. Ҫырмана ҫурса тӑракан шыв юххине ҫӑварлӑхлама пултаракана палӑртмаллах. Айхи урамне килекен иккӗмӗш автобуспа 65-мӗш маршрут ҫителӗксӗр, ӳпкелешеҫҫӗ теприсем. Ку ыйтӑва кӑҫалхи раштавӑн пӗрремӗшӗнче кӑна татса парӗҫ.